Guys, we are in trouble. Okay guys, mukuzoba nomwe kuti mbuyomu USA inakana mavisa ngapo anthu kugwira ntchito mboma kuti apite ku America. Chabwino nkhani tinambe kumene kucha anthu aja titafunsa aku America kuti chifukwa yani mukupanga reject deny mavisa awa anthu amene wawo iyaya kuti aya anthuwa alindiza kuti akupanga zako zochititsa manyazi zambiri mbiri zimene alongosola ndiye muone so pachachitika pano ndiye panopa kumene koko ku America kuja bungwe jira monetary IMF International Monetary Fund yakana sobano akuti sikufuna sobeka ndalama mudziko la Malawi mpakana tichite zisankho. What? Like, are you thinking what I am thinking? Anyway, ndiye akana kupereka ndalama ija kuti basi ndalama ija saperekaso. Ndalama yangongole imene amathandizira Malawi pa zaka 4 zilizonse ndalama ija akana ndithu kuperekaso kuti saperekaso mpakana tichitika izisankho. Ndiye boma limene lizalowe linalo kali khalo mweri kali nalo akuti limene adzakalambirana soka namba 2 pankhani yokhuzana ndi ma conditions ndalamayo kuti akuluakulu ndalama ndi koma ABCD zimene zizi zikutanthauzani zotiphunzitsa chani nangatirani pakuti forex yo ndi imeneyo. Remember dziko la Malawi limadalira njira zitatu zopezera forex. Remember kwanena kuti pali zinthu zingapo zimene zinthuzo kuti ifeyo tizipeza Malawi ku dziko la Malawi zikufuna forex, zikufuna ndalama zakunjazo. Ndalama zakunja zimabwera bwanji? Njira zake ndi zitatu. Dziko la Malawi lili ndi njira zokwana zitatu zimene limagwiritsa ntchito popeza ndalama zakunja. Njira yoyambirira ndi njira ya kugulitsa zomwe iwo ali nazo timatima cash crops, mbewu za utsamunda. Njira ine timatero mbewu za utsamunda zoti sizipindulira Malawiwo komano Amalawi angozilima kenako azitumiza ngati raw materials kenako zikapita mene kuti mpene amakazipanga process machine awo ndi kumatulutsa tsopano zimene zikufunikirazo. Imene machito yani imene ndithu imachedwa amachedwa ma cash crops ngati foja uja ngati thonje uja ndiri tingolima apita mene uja. Njira yokhayo imene timapeza forex yoyamba imene. Number 2, chithandizo chimene chimabwera ndi ngongole ndi ma conditions kuti akuluakulu tikupasa ndalama kuti ndikuti inuyo basi ndalama imwe ndikuti inuyo koma tifuna izo ya kusaina na maino chata ija inuyo tikupasani izi koma apo osagwira mafuta awo ndi athu migodiyo makuti osamangokumba godi machibwana amene mobo zimachitika zimenezo. Number 2 imene chithandizo chobwera ndi ma condition. Number 3 njira yomalizira ngongole kuchoka ku banki yaikulu World Bank komanso ku IMF. Ndiyeno pa njira zimene zizi Malawi kumbali yokhuzana ndi zokololazi sikuti ninganena kuti ayi timadalira kwenikweni kuti ndi ndalama zoti zingathandize tingagwisa ntchito kwa chaka chonse yayi manifest si ndalama zambiri zoti zingapanga cover. You understand what I mean? Kulima timalima pachaka kamodzi basi tilime foja kathoje chani ka mlimo same kati. You understand? Ndiye kuti tikatero basi kwinako kumakhala basi chithandizo ngongole forex timene ndi ambuye atithandize koma pa nkhani yokhuzana ndi forex chifukwa pamene awawa anena kuti sitikupatsanisoni munjira imene njira yachitatu ija imeneyo ndi njira ziwiri tazikamba apa zija za ulimi ndi
chithandizo chicha. So chithandizo chilibe garantiro. Chithandizo chilibe garanti. Chithandizo mukapempha lero kena afterwards adzakupatseni mwina after zaka zingapo. Mukapempha mawa adzakupatsani after zaka zingati. Koma sono ngongole at least imakhanga ngongole timandira ngongole ite nkopoza kuti anthu aja I think akayikira kuno zoti ndalama imukupanga mismanagement. Komanso kale imene achoka kuboma imene yalemba boma lalemba pankhani okhuza ndi chiganizo cha IMF ichi lanena kuti panali kusokonekera kwena kwake pazina zakeso. You understand? The state imene ilipo pano ndi imeneyo. Mulungu adalitse dziko la Malawi chifukwa mavuto amenewo. Komanso mavuto achakabwera tizikhala anthu oganiza kwambiri. Mavuto aja zitiphunzitsa. Kodi azungu sati pasandala amene iyi. What next? Next time kuti zimene sizichitike so tipange bwanji. Tayenge makhalidwe mene. Next time tizapange bwanji kuti chifukwa it's like tikukhalabe modalirabe system mene iyi zinakakhala kotheka system mene iyi kuyifufuta. Yodalirayi kuyifufuta imene iyi kuyifufutira kwe. Imagine ndikukatenga ndi kumakhala gulu lambiri lonyamuka kupita kunja kwa America kuka ali kubasi hati kuli ku meeting tili kuchani nkhani yake kukatenga ndalama zimene zizi. Ndalama zikabwera zimagwira ntchito yake foso ndemenelo. Kodi ndalamazi namadingo anayankhula mu ujeni yake kuna zirawo anayika figa ya ndalama zimene chiyambireni zimene takhati kulandira dziko la Malawi. Figa ikulu kwambiri. Koma anazafunsa kuti kodi mukuona zoti ndalama imene iyi inagwira ntchito yake. Ndi figa ikulu kwambiri. Nthawi yonseyo osagula pembedza mpaka napano. Makhabe udalirabe mpaka napano. Ndi mavuto amene aliphunzitsa chino chakenso. It's either akatsegulaso tikavota ndalamayo kuzapanga zinthu zoti sizapempheso samapempheso kapanapo iyayi kuona kuti akuluakulu enough is enough. Tione zoti anthufe tikuyenera kufufura system imeneyi. At least tinakambaso pano kuti Traore atapita ku Russia sana akapemphe ndalama. Koma kujawo anakapempha thandizo lona kuti iwo aja azimira lapangitsa kuti azimire paokha. Akuzimira kale paokha amangofuna strength chabe. Sana ampiti amligeko ndalama manguti amwene thandizo ndi sector yakuluakulu kuti kwinako sizapempheso. That's it. Nanga lero wapempha foja mawa wapempha machesi. Ndi anyway nkhani yobvesa chisoni kwambiri. Nkhani imene yoti yokhudza kwambiri. Si nkhani yoti tizisekerera kama kuti kumati nkhani imene yokhudza Malawi nali sakuyenera kukhudzidwa chifukwa chithandizo imene chocho ndi chithandizo imene panopa mafuta ayambakale kusowa. Remember that mafuta ayambakale kusowa. I don't know ngati pali option ina ngati pali alternative ina imene mina boma lili nalo kusaka ngati amadele ndalama yake imene kuti agulira mafuta iyi ndoti iye yalowa madzi mafuta ayamba kusowawa. Ndero abwino opeza njira ina yobeza ndalama madola zena kugulira mafuta aja. So mafuta amene wandoti apanga affect unali yes. Ndene nthawi ino kuti tipemphe Mulungu kuti njira zina zipezeke komanso titsikike nzeru tiganize kuti tipange bwanji kuti zinthu zathu zitendera. Guys, thank you so much. Malawian cameras. I'm so coozed.
Malawian Camera.